Merhabalar. Bu videomda sizlerden istek olarak gelen hisselerin analizini yapacağız. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Evet, bir diğer hissemiz Kayseri Şeker'e bakalım. Günlük grafiğe geri dönüyorum. Evet, Kayseri Şeker hissesinde uzun zamandır süregelen 2023 Eylül ayından süregelen bir düşen kanal var arkadaşlar. Bakın buralarda kanalın üst seviyesini aşıp daha sonrasında kanalın dip seviyesine geliyor. Ekim 2023'te. Daha sonra 21 Kasım 2023'te kanalın üst seviyesine kadar gelip tekrardan 25 Aralık tarihinde kanalın dip seviyesine geliyor. Sonrasında 12 Şubat 2024'te kanalın üst seviyesine gelip tekrardan yönünü aşağı çeviriyor. Şurada kanalın dip seviyesine gelmeden şurayı işaretleyelim. Evet, 28.32 seviyesi. Burada kanalın dip seviyesine gelmeden destek buluyor ve yönünü yukarı çeviriyor. Tekrardan 6 Mayıs tarihinde kanalın üst seviyesinden dirençle karşılaşıp ve aynı zamanda şuradaki 35.90 seviyesindeki Fibonacci direncinden dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çeviriyor. Şu anda şurada daha önce 3 Nisan tarihinde destek bulduğu 28.38 seviyesinden, düzeltiyorum, 28.32 seviyesinden altında kapanış yaptığını görüyoruz Cuma günü. Kanalın da tam orta noktasında. Pazartesi günü eğer ki 28.32 seviyesinin üzerinde bir kapanış yapamıyorsa düşüşün devamını bekleyebiliriz. Böyle bir durumda ilk etapta 24.16 seviyelerine doğru düşüşler görülebilir. 24.16 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa eğer önümüzdeki dönemde bu sefer de 15.55 seviyelerinde Fibonacci desteğimiz bulunmakta. Düşüş trendinde olan bir hisse yeni girişler için uygun bulmuyoruz. Evet, bir diğer hissemiz Tukaş. Tukaş hissesinde de Cuma günü kapanış tam da destek seviyesinde geldi arkadaşlar. Fibonacci desteğimizde. Şöyle biraz yakınlaştıralım. Evet, 7.27 seviyesi arkadaşlar. Daha önce buradan destek aldığını görüyoruz. 5 Nisan tarihinde. Eğer ki buradan desteğini alamayıp bu seviye aşağı yönlü kırılırsa 6.31 seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. Burada bir Ichimoku bulutunu ekleyelim. Evet, Ichimoku bulutunun da aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Bir de Nadaraya Watson indikatörümüzü ekleyelim. Nadaraya Watson indikatörünün de dip seviyelerinin 6.90 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Yani bu 6.31 seviyelerine kadar düşüşler gelebilir arkadaşlar. Tabi öncesinde bu 7.26 seviyesinin aşağı yönlü kırılması lazım. Önümüzdeki dönemde 6.31 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 5.54 seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Düşüş trendinde olan bir hisse. Şöyle düşüş bitti diyebilmemiz için 7.77 seviyesindeki kapanma hareketli ortalamasının yukarı yönlü kırılması lazım. Eğer bu gerçekleşirse ilk etapta 8.48 seviyesine, 8.48 seviyesi de yukarı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 9.70 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz. Tabii şurada arada küçük bir direnç daha var. 9.23 seviyesinde. Evet, bir diğer hissemiz Mobiltel İletişim. Mobiltel İletişim hissesinde uzun zamandır süregelen bir yatay trend var arkadaşlar. Şöyle Şubat 2024 tarihinde zirvesini yaptıktan sonra 6 Mart tarihinde düşüş trendine geçiyor. Daha sonrasında 27 Mart tarihinde burada 5.72 seviyelerinde desteğini buluyor ve yatay bir trend başlıyor arkadaşlar. Üst tarafta 7.76, alt tarafta da 5.72. Bu 5.72 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa tekrardan düşüş trendine döner ve ilk etapta 4.79 seviyelerine doğru düşüşler görebiliriz. 4.79 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 3.65 seviyesinde ayrıca desteğimiz var. Tekrar buradan desteğini bulursa 6.38 seviyelerine doğru yükseliş görebiliriz ilk etapta. Aynı seviyelerde 6.45 seviyesinde günlük kapanma hareketli ortalamamız var. O seviyede geçilirse 6.97 seviyesinde bir Fibonacci direncimiz daha bulunuyor. Daha sonrasında da yatay trendi sona erdirecek 7.76 direnci var arkadaşlar. 7.76 direnci yukarı yönlü kırıldığında tekrardan bir yükseliş trendine girecektir. Böyle bir durumda ilk etapta daha önceki zirve seviyeleri olan 9 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. 9 seviyesini yukarı yönlü kırarsa hedef fiyat çalışması yaparız. Şimdi burada nasıl bir strateji izlenebilir? Şu an bulunduğu 5.72 seviyesinden bir alım denenebilir arkadaşlar. Tabi burada 5.72 seviyesi aşağı yönlü kırılıyorsa stop olmakta fayda var. 5.72 seviyesinden desteğini bulabilir dedik. Eğer ki günlük kapanma hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırarsa bir kademe daha alım yapılabilir. Günlük kapanma hareketli ortalaması 6.45 seviyesinde. Sonrasında 6.96 seviyesindeki direncini de yukarı yönlü kırarsa bir kademe daha ekleme yapılabilir. Daha sonrasında da 7.76 seviyesi yukarı yönlü kırıldıktan sonra son kademede ekleme yapıldıktan sonra beklenebilir arkadaşlar. Tabi buradan 5.72 seviyesinden alımımızı yaptıktan sonra şu bahsetmiş olduğum direnç seviyelerinden dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çeviriyorsa satış yapıp çıkmak gerekir. Bu şekilde bir strateji uygulayarak alım yapılabilir. Bir diğer hissemiz Altın Yağ Madencilik. Altın Yağ Madencilik hissesinde şu 7.26 seviyesindeki Fibonacci desteğinin aşağı yönlü kırıldığını görüyoruz. Nadaraya Watson indikatörünün dip seviyelerine kadar da gelinmiş ve burada bir destek aldığını görüyoruz. Fakat buradan destek aldı diye yönünü yukarı çevirecek diye algılamamak lazım. Nadaraya Watson indikatörünün alt seviyelerine doğru da dışarı sarkmalar meydana gelebilir. Bu arada daha önce şu bölgelerden destek bulduğunu görüyoruz. Şuraya bir yatay çizgi çekelim. 6.65 seviyesi. Buradan da destek bulup yönünü yukarı çevirebilir arkadaşlar. Öyle bir durumda ilk etapta 7.26 seviyesine, daha sonrasında da günlük kapanma hareketli ortalaması olan 7.58 seviyesine doğru yükselişler gelebilir. Fakat bu seviyeye geçilmeden hatta şurada birçok kez dirençle karşılaştığını görüyoruz. 7.97 seviyesi. Bu seviye yukarı yönlü kırılmadan yeni girişler için uygun bulmuyorum. Böyle bir durumda ilk etapta 8.54 seviyelerine doğru yükselişler görülebilir. Bu seviyede yukarı yönlü kırılırsa 9.14 seviyesine doğru yükselişler gelebilir. Bir diğer hissemiz Ulusal Factoring.
Burada da günlük Kaufman hareketli ortalamasının 13.56 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu seviye aşağı yönlü kırılmış arkadaşlar. Şu anda ilk etapta 12.65 evet 12.65 seviyesine doğru düşüşler görebiliriz. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa önümüzdeki dönemde 11.81 seviyelerine doğru düşüşler gelebilir. Tekrardan alım için uygun olabilecek hale gelebilmesi için 11.71 seviyesindeki Fibonacci direncinin yukarı yönlü kırılması lazım. Bunu yukarı yönlü kırdığı zaman zaten günlük Kaufman hareketli ortalamasını yukarı yönlü kırmış olacak ve önümüzdeki dönemde 15.50 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz. Bir diğer hissemiz Megap. Evet, Megap hissesinde çok hızlı bir yükseliş olmuştu arkadaşlar. 10 Mayıs tarihinde gelen satışlarla birlikte şu 7.90 seviyesine doğru düşüşler gördük. 7.90 seviyesinden desteğini aldığını görüyoruz ve tekrardan günlük Kaufman hareketli ortalamasının üzerine atmış. Bu güzel. Fakat şurada 10.14 seviyesinde dirençle karşılaşmış. Şu anda 9.16 günlük Kaufman hareketli ortalaması ve 10.14 Fibonacci direnci arasında belli bir süre sıkışma yaşanabilir. 10.14 seviyesi yukarı yönlü kırılırsa yeni girişler için uygun olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir durumda ilk etapta 11.72 seviyesine doğru yükseliş bekleriz. 11.72 seviyesi de yukarı yönlü kırılırsa 13.57 seviyesinde bir hedefimiz var. Bu seviyede geçilirse eğer önümüzdeki dönemde 16.66 seviyesinde bir hedefimiz daha bulunmakta. Şu anda negatif yönlü bir senaryoda günlük Kaufman hareketli ortalaması 9.16 aşağı yönlü kırılırsa 8.64'te bir destek bulma ihtimali var. Veyahut da 7.90 seviyesi daha önce destek aldığı seviye, buralara kadar da tekrar düşüşler görülebilir arkadaşlar. 7.90 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 6.46 seviyesinde ayrıca bir desteğimiz var. Pınarsu hissesine geçelim. Evet, Pınarsu hissesinde günlük Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Güzel. 24.96 seviyesinde günlük Kaufman hareketli ortalamamız. Aynı zamanda bu seviye bir Fibonacci desteği. Bu seviyeye kadar gerileyip buradan destek aldığını görüyoruz arkadaşlar. Cuma günü hatta Perşembe günü buradan desteğini almış. Cuma günü de üzerinde kapanış yapmış. Gayet güzel. View Trend indikatörümüzde yeşil noktayı bırakmış. Bu da güzel. Burada ala dönmüş. VIX indikatörümüzde de dip çalışmasının tamamlandığını ve yeşil mumların gri muma döndüğünü görüyoruz. Yani şu anda buradan hareketin yukarı yönlü devam etmesini bekleyebiliriz ve hatta yeni girişler için de uygun olabileceğini düşünüyorum. 29.52 seviyesine doğru yükselişler görebiliriz ilk etapta. 29.52 seviyesi geçilirse ilave bir kademe daha alım yapılabilir ve sonrasında hedef seviyesi olarak 36.92 seviyelerini düşünebiliriz arkadaşlar. Negatif yönlü bir senaryoda günlük Kaufman hareketli ortalaması aşağı yönlü kırılırsa, yani 24.96 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa daha önce destek aldığı 22.58 seviyelerine düşüşler görebiliriz arkadaşlar. Bir alt desteğimiz ise 21.34 seviyesinde. Bir diğer hissemiz Nurol Gayrimenkul. Evet, Nurol Gayrimenkul hissesinde destek seviyelerimiz 7.65 veya 7.51 bölgesi olarak düşünülebilir. Buralardan desteğini bulamayıp yönünü yukarı çeviremezse, eğer ki bu 7.51 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa 6.90 seviyesini ilk etapta düşüş bekleyebiliriz. 6.90 seviyesi de aşağı yönlü kırılırsa 6.28 seviyelerine doğru düşüşler gelebilir. Geçtiğimiz hafta günlük Kaufman hareketli ortalaması 8.29 seviyesini yukarı yönlü kırmaya çalışmış fakat başaramamış ve yönünü tekrar aşağı çevirmiş. Burada düşüşün teyit aldığını görüyoruz arkadaşlar. Bakalım, takip edeceğiz. Eğer ki bahsetmiş olduğum bölgelerden bir destek bulursa şu 8.29 seviyesine doğru yükselişler gelebilir. Fakat bu 8.29 bölgesi yukarı yönlü kırılmadığı sürece yükselişler tepki yükselişi olarak kalacaktır arkadaşlar. Eğer ki günlük Kaufman hareketli ortalaması yukarı yönlü kırılırsa tekrardan önümüzdeki dönemde 9.46 seviyelerine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. Şu 9.72 bölgesi de yukarı yönlü aşılırsa önümüzdeki dönem için 11.34 seviyelerini düşünebiliriz arkadaşlar. Evet, son olarak Yeşil Yapı hissesine bakıyoruz. Yeşil Yapı hissesi de hızlı bir yükseliş yaşamış. 14 Mayıs tarihinde dirençle karşılaşıp yönünü aşağı çeviriyor ve günlük Kaufman hareketli ortalamasının da altında kalıyor. Şu anda şu bölgeden destek aldığını görüyoruz. 6.05 bölgesinden ve güzel bir destek alıp 6.85 günlük Kaufman hareketli ortalamasında yukarı yönlü geçmiş ama şu anda kırdı diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bakın Perşembe günü yükselişle kapatıyor. Cuma günü kırmızı mum geliyor. Ne diyoruz? Kırılım gerçekleşti diyebilmemiz için her zaman için 2 gün veya hangi periyotta bakıyorsanız 2 mum üst üste yükselişle devam etmesi lazım. Şurada dirençle karşılaştığını görüyoruz 7.45 bölgesinde. Yeni girişler için 7.45 bölgesinin yukarı yönlü kırıldığını görmekte fayda olacağını düşünüyorum. Böyle bir durumda ilk etapta 8.73 bölgesine doğru yükselişler görebiliriz arkadaşlar. 8.73'te yukarı yönlü kırılırsa yorumlara yazarsanız yeni hedef fiyat çalışmaları yaparız. View Trend indikatörümüz ala dönmüş. Bu güzel. VIX indikatörümüzde de dip çalışmamız tamamlanmış gözüküyor. Burada bir Ichimoku bulutunu eklemek istiyorum. Ichimoku bulutunda durumumuz nasıl? Ona bir bakalım. Evet, Ichimoku bulutunun üzerindeyiz. Herhangi bir problem yok. Bir de haftalıktan bakalım hissemize. Haftalıkta da Kaufman hareketli ortalamasının üzerindeyiz. Herhangi bir problem yok arkadaşlar. Dediğim gibi yeni girişler için 7.45 seviyesinin yukarı yönlü kırıldığını görmekte fayda var. Günlük Kaufman hareketli ortalaması ve 6.64 seviyesi aşağı yönlü kırılırsa tekrardan daha önce destek aldığı 6.01 bölgelerine doğru düşüşler görülebilir. Bu seviyede aşağı yönlü kırılırsa 5.39 seviyesinde bir direncimiz daha var. Düzeltiyorum, bir desteğimiz daha var arkadaşlar. Diyerek yayınımızı burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.